Tai au manuia ole. Le alo whasoa o le tātou atua. Ma le ifua mai e le langi mama, ma le soifua lauri lei. Pa ia o Samoa, ma ona tangata. O le mea lea o maia, o le a tātou tāpua i atu i le atua. O te whātalitali atu i le alii, lo whātali atu lava lo ua nganga. O te whātalitali atu lava i le alii, e sili e o leo leo o na whātalitali i tai au. Sili lava i e o leo leo o na whātalitali i le tai au. Tātou talo mo le nganga pa ia. Nganga pa ia e a whia maia, se ia e lo tolo toi, ma umaia le ato toa o au mea lofa o le oli loto. Na ia mātou langona pea le vaa iae i la wafio ma lo walofa e whaavavau. I lau whaasoa sili e alai o na foa i mai o le nei asu fau. Mātou ala whai mai le manuia ma le file mu. A o whai maulua i ngā luenga lo mātou whaafoi i lau fio le vi inga. Ma ia tū mauai. Mātou te tālo fio mai a nganga pa iae tā pena i mātou. Nea mātou langona pea lo lava au ai mai. Tā pena i nai o mātou tangata i le tāpoi. Tāpoi i atu i lau fio. I le anganga ma le wha maoni lava. Ma ia fo i le vi inga e tū mau lo suafu mamalu. Iesu Keriso lo mātou alii lo mātou whaola. Amene. O le faitauina o le tusi pa ia. Tusi faitau o le nei aso e tusai ma le tusi faitau aso ale Ekalesia Kerisiano so whaatasi Samoa. O maua mai lea i le whea ngai tuai. O le tusi mua i tupu i lona tā upu e valu. A le whai upu e 5 e whaangata i le 10 ma le 3. Tupu mua ma tā upu e valu. Whai upu e 5 e whaangata i le 10 ma le 3. A le au whaitauina le whai upu e 1 ma lona whai upu e 7. Whai fo i lea ma matua o ma whauwhaunga whaale nganga mo le nei asu. Whaafonga ia o fionga pa ia le atua. Wa ave fo i le au whaitaulanga, le ato la au o le whea ngainga a Iova, i le mea tu ai. O le mea whetalai mai ai, o i le whale, o le mea sili o na pa ia, i lalo a pa au o ke rupi. A wā o whaaloa loa i ke rupi o la a pa au e lua, i lunga o le mea tu ai le ato la au. O wha malu fo i ke rupi i lunga o le ato la au. Malunga o ona amo. Wha manuia mai le atua i le whaitauina o ana fiong pa ia. Wha malamalama mai fo i lo na ngang. Mai tātou wha fo i le atua le vi inga e tū mau neise i o i le whaavavau lava. Amene. O le Manatu autu o le nei aso i le tusi faitau aso o le Ekalesia, o lo whapea mai o le nofoaga e tuu ai. O le nofoaga e tuu ai, a touching place. O le tala i le talitonunga i le ato la au o le atua. Sa fai ma whaatontonunga o le malanga Israelu mai lava i ai kupitu. Na latou so po ia le sami ula ula. Na latou so po ia le vao matua. Na latou feta ia i fo i malitele o whaingata. E ala i fili tamo fai e le peti. Au le tari tonunga lea. O le ato la au, o lo o iai le whaatonunga, o le feta lai mai o le atua.
E le ngata iana au auna. Oe ta i le nu. Ai whapea fo i le whaatontonunga o lona nu o Israel. O le whaitaunga e be o na iai le nei asu. Tātou iai ina ua se ei Israelu. I le lau ele ua whai mo lātou tofi. Ma ua lātou whaua ai le malu. O le whaulu whale ina foi o le malu. Ina ua maea. O na whaata oto i o na vaenga unga. I tu e fia a wā le tāpua inga. A le tala i le ato la au. Ma lona whaatūlanga ina i te tono o le malu. Tāpuai o Israelu i le tu. Ua whaingoa ina o le paia o paia. Ma ua avea maala o le whae tete. Ma le ata o le wheau. Le whaau ina pea le whaatuatua. Tangata Israelu i le tu. Lātou te mātatau i lo lātuatua. Lātou te awa i lo lātuatua. Ao aise a le manatua ia mea o vāvenga na whaia i le tua. E ala i lo lātou wō ma ave pea le ato la au. O lo o iai le whaatontonunga. O le tūla whono o le tua, ta iai lo na nu, o le ala manuia lea. Ai ofo ina ua lātou se ei lo lātou nuu le tofi le ele. Le lava ua. Lātou tau mawhai ia whai le malu. Ma o ngātou tono lo lātou whaatuatua. Ina ia manatua pea i lātou. Le atua i taimi maaso unga. O le tuina foi o le ato la au i se vaenga whaapitoa o le nei malu. Lātou te whae te me whautauta. O umana tō fia le au faitau langa. O i lātou te o e whesili i le tua. E ala i le mea paia lea. Paia o paia. E maua mai ai Manatu. E manui ai Israelu. I o e le ngalo le Manatu taimi ua tuanai. O le whainga tā, o le whainga malanga. E le o ngalo le tele o whaafita uli. E le o ngalo foi, lui tau ese. Ai sa le ngalo ia Israelu le atola au lea. O le whailonga, o lo lātou whaatuatua, e a fio ai le tua. Whetalai mai foi o ia Israelu. Whalolongo fo i Israel. O le whawina fo i o le malu e pei o na iei. O le whailonga o lo lātou tatonu i le tua. Wana whaasoa mai mea sirisili. O le nuu, o le tofi, o le ele mo Israel. Lea lava ua tau nuu. Ua tuu iai ma le ato la au. Le wha moe. Ia whātā ua i so se Israelu le tāpua inga o le loto whaafitai i le tua. O lea ua tau nuu. E ala i le taita inga le tua. Nā fio i to tonu o le ato la au. Malana upu whaaton tonu folau. I oe sa moae. Lau whaafonga tāpua i le nei tai au. Lea lava ua tātou iai. I le toe masina o le nei fo i tausanga. A o le alofa o le atua i le ngalo. Ina wafe moe le malanga nisi o tātou tamā matina. Na ia tātou whanau. O tātou ainga mai pele ma mamae. A ua le ngalo ai ia i tātou. E le tu ulafoa ina i tātou e le tua. O lana fo i ta inga. E mauti noa o mea sirisili. Tātou te whaalolongo. O le malanga o whaia. Tātou te o lava. Ai whaalolongo i le atua malona alofa whaatontonu mai. Le nei o tātou iai le toe masina o le nei tausanga. Ia vi ia le atua. Ma le wha moe o lana lava whaasoa sili. Wa ia whaatontonu folau i nai.
ua ia tai I le file mu o lona atunu o na tangata kerusiano uma I le lalolangi ai whapea fo I ana ekalisia e au tātou taunu mai I le wha moe moe o le atua lava na ia tai lau tau soifua ma le tātou wola le mea lea ia vi ia le atua awa o ia ua tini fo lau ai na tātou fo launga I le toe masina o le nei tausanga na tātou tataro ia o vae lo mātou tamā whaalelangi lo lava mamalu malau pa ia siri ese o le atua e mātou te mautinoa ai mea lelei ma mea siri umalava o le atua e mawhanawhana ai o mātou tangata I le mautinoa I le whātuatua te lotolotoi ma e awai mo I mātou te tai mātou umalava so se whasino manga o se atunu o ainga se whainga malo o tangata whātuatua ma se au kerusiano I le lalolangi o au e kālesia ua le ngata mai le nei tausanga ato ai o mai le nei toi masina o mātou whaaftai atu le li ina ua e tai mai ma whaopopo mai o le nei fo yaso ma le tai au fo o le faitau ina o au lava mea alofa tō mai o mātou whaaftai e sili I mea umalawa soi fua pa I o Yesu Keriso o I o lo mātou ali lo mātou whaola ia tū mau I laua fio le vi inga ma le whamanu nei se I o le whaavavau ma o mātou te tālo whamangalo I mātou o I tuaso mātou te whaaunga te tāi ina ua le mawhai o na mātou tutu whaatasi o se nuu na e tofia ma e vala uina. Ua mātou manatu whaapito fo I mātou ia I mātou lava. Mātou te tālo se ia e whamangalo. Whamangalo lo watu nuu mai o na taitai. Whamangalo au e kalesia I le wholaunga ma le taitai ngā au ngā ruenga mwhiau. Whamangalo au tangata umalava I tutono Samoa ma le lalolangi. Me se fo I o le au kerusiano. Vea ia le maliuti ngā o Yesu Keriso, whai matongi o la ina o I mātou uma. Aua mātou te tālo, lea tuae alofa mai. Mea noa lava I mātou uma, wa nā o ni tangata e le mawhaia se mea. Au noa fo I malau fio whātou tonu whalau, mātou te le tau nuu I manuia. Mātou te tālo, sila mai pēa o whonga alofa I lo watu nuu malo malo. O le lalolangi lea li ia le tamā. Angalele ia Samoa maona tangata. Angalele ia o sina o lo watu nuu malalatou tāpua inga. Le tusa lo latou malosi. Whaavatu e laua fio le fia ma le oli. Mātou manatua, ta ape atu o toto tau le nei atunu, so se tu o le lalolangi. Na i o mātou ainga, ma mātou whanau, le au kerusiano I so se tu. I la tau foi o maua I mai ngase o le tino. Mātou te tālo se I e alofangia. Angalele I mai la ua fio. I le nei vai tau na I a mātou langona pea le nganga o au whiau. Ma ia tupu ai le oli o le liua o mātou tangata. E vaa ia e laua fio e muli ala o umana e wala au ina I mātou. Tai sa moa I le nei aso ma an whiau. Tai le lalolangi ma o mātou ainga. Tai au e kalesia. A iu mātou whaafo I leo le vi inga I lo suafa mamalu. Mātou te tālo ia le atua. Mātou ole atu I laua fio ma ofo ina o mātou. Ina ia e alofa ma e talia mai. I le suafa mamalu o Yesu Keriso lo mātou wali I le whaola o mātou te tālo atu ai. Amene.